Акӏэ къеджэ-тӏэ. وهم في مشيئته وحكمه. وهم في مشيئته. وهم في مشيئته وحكمه إن شاء غفر لهم وعفا عنهم بفضله كما ذكر عز وجل في كتابه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء وإن شاء عذبهم في النار بعدله ثم يخرجهم منها برحمته وشفاعة الشافعين من أهل طاعته ثم يبعثهم إلى جنته. Ахэм я ӏуэхур Алыхьым и хуеиныгъэмрэ и унафэмрэ елъытащ. Хуеймэ, къахуигъэгъунщ, хьэзабри ящхьэщихынщ, къахуэупсэу. Лъэщу лъагэм и тхылъым къызэрыхигъэщауэ, абы гъусэ хуэщӏыным нэмыщӏыр зыхуейм хуегъэгъу. Хуеймэ, мафӏэкӏэ хьэзаб къатрилъхьэнщ къалэжьам теухуауэ, иужькӏэ къыхигъэкӏыжынщ абы и гущӏэгъумрэ и жыӏэм щӏэтахэм я шэфыхьэтымрэкӏэ, иужькӏэ жэнэтым игъэкӏуэжынхэщ. Тӏэ, мис ара я ӏуэхур ахърэтым теухуауэ гуэныхьышхуэ къэзыхьахэм. Ахэр Аллахь Тэхьэлам и хуеиныгъэм, и мэшиӏэм, и унафэм щӏэтщ жери. Щыщӏэткӏэ зыхуейр унафэу къатрищӏэнура, Аллахь Тэхьэлами лей зыми ирихым, атӏэ уеблэмэ цӏыхум имыщӏа къыхуещӏэ, имыщӏам теухуауэ къыхуоупсэ. Сытымикӏи я ӏуэхур ӏуэху джэгум Аллахь Тэхьэлам къыхуонэ, жи ахэр. Хуеймэ къахуигъэгъун, хуеймэ къахуигъэгъун. Хуеймэ къахуигъэгъунщи, зэуэ жэнэтым иригъэхьэн, хуеймэ къахуимыгъэгъуу жэхьэнэмэм игъэкӏуэнщи, жэхьэнэмэкӏэ иригъэпшынын, ауэ итӏанэ къыхигъэкӏыжын. А я гуэныхь илэжьар япшыныжу щытмэ, къыхигъэкӏыжын. А абыи къызэрыхэкӏыжынур Аллахь Тэхьэлам и гущӏэгъукӏэ. А и гущӏэгъум щыщ езым къедаӏуэу, къабзэу къыбгъэдэту щытахэм шэфаат яригъэщӏу хуитыныгъэ къаритрэ абы теухуауэ игъэлъаӏуэрэ, абы и хьэтыркӏэ ахэри къыхигъэкӏыжу щытмэ, ари а гущӏэгъум щыщщ. И дэлилу абы къихьар Къурӏэным къытригъэзэжрэ итщ ар, Уэ егъфиру ма дуна залика лимэн ешаӏ, ширкым къищынэмыщӏар Аллахьым зыхуейм хуегъэгъу, жери. Зыхуейм хуегъэгъу жыхуиӏэм нэмыщӏыр, мис а гуэныхьышхуэ зыбгъэдэлъахэращи, абы къикӏыр зыхуимыгъэгъуни щыӏэщ жиӏэураӏымэ. Атӏэ сыт? Зэуэ зыхуимыгъэгъун щыӏэщ жиӏэура. Гуэныхьышхуэ фӏэкӏа бгъэдэмылъу ширк имылэжьауэ щытмэ, къыхуигъэгъуну, ауэ е зэуэ къыхуигъэгъуну, е иужькӏэ къыхуигъэгъуну жиӏэура. Мис а зыхуейм хуегъэгъу жиӏэу. Зыхуимыгъэгъун гуэри щыӏэну ара. Иужькӏэ жэнэтым игъэкӏуэжынущ. Мис апхуэдэу япшыныжа иужькӏэ, ауэдиз хьэзабыр бэлыхьыр ятелъа иужькӏэ, мафӏэм зыгуэр иса иужькӏэ, фӏамыщӏыр иса иужькӏэ дауэ зэрыхъур? Сахуэ, фӏыцӏэ мэхъу, мис апхуэдэу фӏыцӏэ хъужауэ, мис апхуэдэу къыхэкӏыжынухэрэ жэнэтым и бжэӏупэм дей псы ежэх Нэхрул Хьэя, псэуныгъэм и гъащӏэм и псы ежэх жиӏэу мис апхуэдэу щыӏэщи, мис абы хыхьэнухэрэ къэкӏыгъэ псынщӏэу къэкӏ, къэкӏыгъэ щыӏэщ. Мис апхуэдэу псынщӏэу ӏейуэ къэкӏыж, къэкӏыгъэм хуэдэу къэкӏыжыну ар цӏыху сурэтхэм, цӏыху сурэтым иувэжынущ икӏи хьэдисым къыхощыр.